Я дам тебе один совет, мам. Он тебе точно поможет расчесывать волосы всегда хорошо. Как? Расчесывать его каждый день. Я каждый день расчесываюсь вообще-то. Как вы будете нарощенные волосы каждый день расчесывать? Знаешь, тут колтун-молтун Да будет. ты даже когда не нарощенные, расчесываешь их раз в 2 дня, раз в 3 дня. Люди несколько раз в день расчесывают. Раз, несколько раз в день расчесывают? Да. Зачем им, дураки, что ли? В смысле, я несколько раз в день расчесываю. Перед сном, когда прическу делаю. Так красиво накрасился, Залешка. Такая ты модница. А что, в школу так можно ходить, да? Она сегодня свободная форма. А, Ну, сказали правду, приходить прилично и красиво. Прилично и красиво. Зачем мне прилично и некрасиво? Ну да, вообще-то все прилично и красиво. Бындай ҡунысын носки үтән алма. Ну все. Вообще аяҡҡа кейһәң, как будто йотоп юҡ аның теге. Тишек трусик тигән һымаҡ, ҡара күрәһеңме? Бына нисек була инде, носки буламы ни был? Не, короткий ҡул. Сүпрәк бәйләгән һымаҡ аяҡҡа. Короткий ҡул. Һиңә нимә, гольфы кәрәк? Бына ундай нормальный носки булырға тейеш. Был какой-то теге блин. Анан әллә кемдәр кейә торған носки. Әллә кемдәр, кемдәр, әллә кемдәр. Белмәйем кемдәр. Азалия, иди в школу, что сидишь, папа уже оделся. Так у меня урок через 24, 5, 20, через полчаса. Нимәкәй шуны баланы ҡабаландыраһың ул илдә? Мин ҡабаландырам, ул бит әйләп поехали. Ҡара, мин ҡабаландырады. Ну, потому что һин сыҙамай кейенеп алаһың да алдан, бөтөн кешенән алда. Көтәһең дә ултыраһың, что за ғәҙәт һинең? Әбейелдәр түгел. Причем тут әбейелдәр, не могу понять. Аллаға шөкөр, ир менән миңә очень повезло. Очень повезло мне с мужем. Я Пылесос итергә ҡушам. Ай, ҡуша инде. Берҙе генә ҡушҡайным пылесос итергә, мин унда песок туҙҙырғанда үҙе. Һинең песогың, между прочим, от тебя песок уже сыпется. Стояла. Или от меня уже песок сыпется. Вот, это очень повезло с мужем, Милюша. Очень повезло. Какой хороший Альберт. Он просто обалденный. Где бы мне тоже найти такого мужа? Типа постоянно шулай әйтәләр инде. Вот почему-то берәү ҙә яҙмай, почему это, знаете, типа, Ой, как Альберту повезло с Милюшой. Никто так не пишет. Интересно, почему? Белмәйем. Поцеловаться. Мужики не целуются. Иди нафиг, блин. Мужики не целуются. Ладно, давай, пока. Ашарға бешер, өйҙө йыуып йыйыштырып ҡуй. Мин килеүгә весь әҙер булһын. Эйе, кухняла бешермә балыҡ, Альберт. Ой, мин, короче, дуҫтар, йыр яҙырға киттем. Рөстәм ағай Гизатуллинға. Ул теге минең йыр түгел инде, просто попросили бер рекламный роликка спеть меня. Представляете, мы сейчас даже меня просят спеть в рекламных роликах. Почему-то такси саҡыртһаң, беҙҙең өйгә килмәй. Беҙҙең адрес еще, по ходу дела, в карте. Яндекс карталарҙа юҡ. Күршеләргә килә лә ҡуя. Хотите узнать, ҡайҙа Рөстәм Гизатуллиндың студияһы? Бына ошонда. Ошонда. Ошонда ултыра бер ерҙә. Представляете ме? Бында, оказывается, представляете ме, не только Рөстәм Гизатуллиндың студияһы, но и теге анау Эдик, Эдуард, Эдуард Хуснутдиновтың еще. Вот. Какое-то бер интересное место, почему они тут все студию организовали, непонятно. Теге вода, был нимә әле ул, вода, был нимә әле ул? Короче, что-то с водой связано бында. Вода нимә әле ул? Вода, водостанция, ай, не знаю. Вот, дуҫтар, вот такая вот студия Рөстәм ағайҙың мин һеҙгә уже йөҙ мәртәбә күрһәткәнем бар. Даже ана крышаһы протекла. Вот. Хәҙер будем записывать песню. Оказывается, Рөстәм ағай бер знаменитый хиттан слизал эту песню. Ысын әйтәм, барып беләләр ҙә һуң. Это Рөстәм ағай. Кавер, кавер була инде, кавер була. Кавер, эйе. И бына Асия, оказывается, һүҙҙәрен яҙған. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. А почему Шапшара мине концертҡа саҡырмай выступать? Я не понял. Шапшара. Шапшара. Постоянно вы концерт хотите? Не знаю, постоянно концерт. хотите? Постоянно концерттан Шапшара үткәрә, ә мине саҡырмайҙар. В чем дело? Ходят слухи, что башкирская домохозяйка ниндәйҙер список әле Эйе, запрещенных людей, Эйе. которых нельзя писать. Да, Ай, мин просто тоже шулай Беҙҙең ишеттем. продюсер миңә шылтырата. Ага. Асия, нишләп ул башкирская хозяйка әллә берәй список эләккән булды. Мин әйтәм, нет, я никаких списки не видела. Не знаешь? Все нормально. Просто она нам надоела. Шучу. Офигеть. Домохозяйка килһә обычно ни ассоциируется ашау менән. Шуңа ни Һеҙгә бауырһаҡ ҡына килгән. Бауырһаҡ. Зато Асияға ул ашарға заказать итмәгән. Ладно, я ж на диете. Ул бауырһағын ашай. На бауыр Мин һеҙгә киләмен. на бауырсаковской диете. Өйҙә никто не ест былай. Ай, ҡара, өйҙә үтмәгәс бында килгән бауырһағы. Кирәк. Иртәгә эшкә алып. Я же этот вообще песни пишу, слова пишу. Я же поэтесса. Давайте. Давайте меня тоже, ана беҙ һүҙҙәр таба алмайбыҙ Рөстәм ағай менән. Давайте сначала вы посмотрите мои слова. Да? Если понравится, то, конечно. Ага, понятно. Ты читала, что ли? Нет, я вот только приехала, я ничего не читала, ничего не знаю. Рөстәм ағай ошонда бер нәмә эшләп ҡуя. Ну, мин тоже это уйлайым. А если что, исправим. Шуны эшлә, айына тип мин һорайым һине. Ишеттегеҙме? Нисек по-настоящему мин йырлайым. Чисто һәм Это до. А что я не поняла, һин Асия ғына ғына йырлап торманың. Ә мин ауыҙымды асып торор инем дә. Мин тоже буду петь. А ты тоже будешь Миңә петь? бер һүҙ ҙә ҡалмай, что ли? Ә шәй Ладно, ни? я на быках. Рөстәм ағай ҙа йырлай. Ә, шәй ни? Үҙе лә йырлай ул. Ой, вообще хорошо, а то мин ҡурҡып киттем бля. Килер тип йырлар тип. Ай, һиңә. Супер-пупер бисәкәйне. Бизнесымды алып барам, һаман ябылмай Инстаграм. Ирҙе балаларҙы ҡарайым. Башҡа та сыҡмай кухнянан, үҙең дә тәмле яратам. Туда-сюда йүгерәм, фитнесҡа ла өлгөрәм. Баҡсаһын да ҡарайым, иламайым. Мине саҡыр өйгә, хәҙер үк йөрөй, хәҙер Чисто һәм блеск хотишмы? Прикольно. Вообще прикольно. Рөстәм ағай в шоке был. Что скажете про мой голос, Рөстәм ағай? Платиновый голос. Был, короче, ултырғанда ашамайым ти. Мин кисә бәлеш ашаным ти. Прикиньте, кисә. 500 граммға начала худеть, и вот опять Ой. вы встретились на моем пути. Давайте 500 быстрее. граммға Еще ябыҡҡан да хоть ашамайым ти. литр. Давайте Можно мне быстрее. воды хотя бы? Давай, ашағыҙ. Ага, мин бауырһағымды тоже. Ой, смотрите, какой вкуснятина, офигеть. Очень вкусная еда. Ә был 500 граммға ябыҡҡанда ашамайым Я ти. похудею вот. Оказывается, дуҫтар Рөстәм ағай ҙа на диете, прикиньте. Сколько килограмм скинули, Рөстәм ағай? 500. 500 грамм скинул. И Асия ҡарағыҙ, скинула 500 грамм. ҡарағыҙ, теге иттең тышы весь әрсеп ултыра. Бәрәңге әрсегән һымаҡ, анда жир ти. Да. Вот после башкирской домохозяйки, он да точно чисто блеск. Бөтә сусҡа була алғанда ти. Вот у меня тут все рядом. Кока-кола система менән һиңә итеп поехал. Тоташтырып. Зато у нее штаны Луи Виттон, друзья. Вот Видите? так, вот так. Луи Виттон минең штан. Луи Виттон. Хәҙер менә шул тауышыңды алабыҙ бит. Ага. Әйме? Хәҙер чудо сотворит Рөстәм ағай. Хәҙер менә Минең инде тауышты. шулай йырлайым бит. Никому не верю. Үтенесем бер генә, хотя бы шуны эшлә. Ут, ут, ут. Тенес, тенес. Теп, теп. Еще Ғәлиә не йырларға ҡушам. Үҙе лучше йырлаған минең башым. Үтенес, ут, тенес. Үтенесем бер генә. Хат, хат. Тап, тап. Пыш, пыш. Шун, шун. Не, не. Эш, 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 эш. А представляете, мне еще Рөстәм ағайҙың какая-то новая услуга появилась. Вообще меня Ринальдан ишетеп аптыраным. Короче, даже студияға ла килмәйенсә йыр яҙырға була. Представляете? Онлайн. Онлайн, оказывается, йыр яҙырға була. Телеграмдан йырлап бирәһегеҙ ҙә, үҙегеҙҙең тауышығыҙҙы ебәрәһегеҙ ҙә Рөстәм ағайға. И Рөстәм ағай йырҙы весь упаковывать итеп, эшләп һеҙгә кире ебәрә. Представляете, өйҙән сыҡмай, студия у вас дома может быть. Вот. Кемгә шулай кәрәк, яҙығыҙ Рөстәм ағайға. Реклама эшләнем. С вас 20 тысяч. Рәхмәт. О, һаумыһығыҙ, егеттәр. Ух ты, какие симпатичные парни к нам сегодня приехали, дуҫтар. Это какие-то новенькие. Беҙ новенькие егеттәрҙе яратабыҙ. А где? Да? Мы давно не видели новеньких у Инсафа. Бүлмәкә, ошо тумба инде. Ошо был ҙур түгелме һуң был? А? В смысле был ҙур тумба түгелме һуң, Альберт, бәләкәй штаты түгелме һуң? Юҡ, һинең размерҙарыңны. Нишләп минең размерҙарҙы сразу? А? Һин размер бирҙең, ҡара хитрушкина, опять һине. Вот Альберттың бер чертаһы бар, дуҫтар, дуҫтар, когда теге что-то не подходит или что-то теге не понравилось, ул әйтә, һинең размерың буйынса эшләнек, һин әйткәнсә эшләнек ти. Что-то был ныҡ ҙур күренә. О, привет! Как дела? Тихонько вас. Давно тебя не видела. Айда-ка проходите. Я говорю, что-то тумба большая. Что, вроде маленькую заказывали. Сохни чуть-чуть. Вон туда в угол прямо ставим. Ага, вот мы елку уже убрали. Представляешь, у нас вот тут елка стояла. 3 месяца. 3 месяца. Вот только сегодня убрали елку. Когда Инсаф сказал, что этот шкаф привезут. Хорошо, когда праздники долго. Да. Вот, короче, егеттәр еще, дуҫтар, бына өҫтәге полкаларҙы отрегулировать итәләр, потому что последнее время ябылмай башланы. Вот эти две последние вроде нормально закрывают, последние вон те не закрывают. Вот, дуҫтар, кемдәр һорайҙар, был полкаларҙа нимә храню тип, бына ҡарағыҙ, ошонда вот весь хлам. Бына, күрәһегеҙме? Весь посудалар, короче, кәрәкмәгән. Бына, күрәһегеҙме, нимә генә юҡ бында. Мантышницалар тора, ошоның опять иҫке мантышница тора, күрәһегеҙме? Плохо. Не очень удобная ошондай кухня. Раз, раз. Итак, короче, ҡәҙерле дуҫтар, хәҙер беҙ ашарға әҙерләйбеҙ. Бөгөн буласаҡ беҙҙең на ужин картошка по-французски. Ай, мясо по-французски. To the advertiser, I will make you feel the heaven. Now it's time to close your eyes. Feel my love will never end. Dance with me all the night away. Touch, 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 it's the only way. Азамат, вы женаты? Я женат. Ну и жалко. А ты замуж хотел? Что я там? У меня же рубрика есть. Это знакомство. Да. Я жениться успел уже. Ты же давно женился, Антон. Да, это уже второй раз. Правда, что ли? Вот, мужики, конечно, вам-то хорошо, мужиков сейчас дефицит, блин. Выбирай, блин, какую хочешь. Это нам, блин, мужиков не хватает. Какой попался, такой попался. Так и наши жены думают. И то рады. Беҙгә ошо кухняны йыйғанда, эйе, дуҫтар, Антон килде бер егет менән, и ошо кухняны, эйе, бер нисә сәғәт эсендә йыйҙы. Представляете, быны? Бер нисә сәғәт эсендә. Иртәнсәк башлағайнылар, киске сәғәт 5-тә бөттөләрме, шул вообще моментально йыйып сыҡтылар. Ошо егеттең вообще скорости хәтәрнәк ҙур. Бына хәҙер, дуҫтар, ошонда буласаҡ урын для кофе машины. Алла бирһә. Сколько ты с ним работаешь? 1,5 месяца. 1,5 месяца? Ты будь аккуратен, видишь, они уже каждый по второму разу женились. Так я У них в бригаде что-то не то творится. Жена Азамата, будь это, Самое главное, на чеку. Давайте мы не пугайте мою жену. Все равно все женщины должны быть на чеку, на самом деле, дуҫтар. Ну, это не матур егеттәр, йөрөйҙәр, шкафтар йыйып, тоже матур ҡыҙҙарға. Кем белә? Вообще с мужиками всегда быть на чеку надо, между прочим. Мужиков же мало. А то так придут кого-нибудь мебель ставить Да. и останутся там. Конечно, почему нет? Ҡәйнәмдең пельменен һаман ашап бөтә алмайым. Представляете, вот, дуҫтар. Һәр егеттәргә ашатам. Хәтәр тәмле пельмень. Бульонда ғына бешкән пельмень. Еще ашамай ҙа килгән булыр. Нисек инде минең ҡәйнәнең пельмень ашамай. Ҡәйнәм ныҡ тәмле пельмень эшләй. Эх, еще бер ҡәйнәм күстәнәскә килһә, ҡалай шәп булыр ине. Потому что ҡәйнәмдең пельмене ныҡ тәмле. Надеюсь, ҡәйнәм мине ишетер. И тағын бер күстәнәскә пельмень алып килер. Уртаға чыктың да бастың, кемдә синең уйларың? Кемне уйласаң, шуның белән үтсен синең туйларың. Золотая радиатор, золотая карбюратор, золотая регулятор, золотая магнита. Ха, короче, ошолай һалабыҙ ҙа үтә. Бына ошолай итеп. Һалабыҙ. Шунан һуң тоҙлайбыҙ. Вот. Һулаҡай ҡул менән тоҙларға ярамай. Был күп була микән? Зарина? Зарина белмәй, белмәй, как всегда. Борослайбыҙ. Һулаҡай ҡул менән, потому что уң ҡул бысраҡ, дуҫтар. Мин вообще на самом деле ышанмайым, когда әйтәләр, что һулаҡай ҡул это не, типа шайтандан. А почему тогда беҙгә Аллаһ Тәғәлә һулаҡай ҡул биргән һуң? Тогда мог бы ул ике правый ҡул бирергә. Шулай түгелме һуң? Әллә мин шулай уйлайым. Аллаһ Тәғәлә биргән икән беҙгә һулаҡай ҡул, значит, ул да һәйбәт. И ул шайтандан булырға тейеш түгел тип уйлайым. Ышанмайым уны нәмәгә. Короче, ошайтабыҙ ҙа, дуҫтар, как будто кусочки ит һымаҡ эшләйбеҙ ҙә, ошайтып шап-шоп айырып алабыҙ ҙа. Пользуйтесь этот лайфхаком. Больше нигде такой не увидите. Мин теге үҙемде Юлия Высоцкая һымаҡ ишетә башланым. Помните, нисек ашарға әҙерләй ине? Вот так делаем да шап-шоп бутайбыҙ да, и очень вкусно получается. Анда ҡараһаң, яхова әллә бешереп ҡуйған. Иҙән таҙа. Эй, ярай, йыуам. Я специально сняла, чтобы не помыли. За тебя бына йыуырға тура килә. Если һин булмаһаң, мин аны иҙәнгә төшкән. Конечно же, нет, дуҫтар. Потом һалабыҙ помидорки. Это же уж это без дольки мы һалабыҙ. Конечно же, это очень странное блюдо получается, дуҫтар. Но посмотрим. Вдруг тәмле сығыр. Экспериментировать тоже надо. Первый раз в жизни, дуҫтар, я купила сушеный чеснок. Сейчас мы его продегустируем. Если лайком посмотрим. Кейган. Какой-то странный. Ну ладно, попробуем посыпать, что будет. Бисмиллахиррахманиррахим. Вот и все. Короче, уже бурда-мурда дуҫтар, шунан һуң. Или майонез еще һалайыҡ микән? Evet, как думаешь? С майонезом, дуҫтар, даже һыйыр була. Короче, капец холестериновый блюдо, дуҫтар. Трансжиры бында. Холестерин. Быны ашаһаң, бөтөн печенең, бөтөн нәмәң, бөтөн органдарың ауыртасаҡ. Вот так вот. Блин, хәҙер весь кофе бының нәмәһе бында сәсрәп бөтә бит инде. Как быть? Как поставить? Может, вот так? Былай тоже я. Или все-таки ошолай торһон икән? Син бында штораға сәсрәй бит инде бит. Мне кажется, былай удобнее эйе, чем тегеләй. Ә бына былай булһа, бына ҡара, был мешает итә бит инде. Һыуҙың нәмәһен алыр кәрәк бит инде. Короче, все-таки вот так, наверное. Вот и все. И потом вот это вот так повесим. Блин, оҫтауға. Теперь как его выдернуть? И все, рәхәт. Нимәһе менән, дуҫтар, һәйбәт өйҙө обшивать итергә вагонкой, то что любой урынға бер нәмә ҡуйырға булһаң, evet, спокойно ҡуяһың. Потому что ағас бит инде тиҙ тишелә. Сверлить итеп ҡуяһың, сүкеш менән ҡағып ҡуяһың, всякие теге сөйҙәр. Беҙҙә сөй тиҙәр, кстати, ошоно. Гвоздикты. Ә күп райондарҙа ҡаҙаҡ тиҙәр бит инде. И потом алаһың да икенсе ерҙән тишек тишәһең, и бер нәмә лә күренмәй. Ә һин попробуй шпаклевать ителгән өйҙә саморез ҡуйырға. Если, не дай бог, неправильно ҡуйһаң, уберешь саморез, такая дырень будет некрасивая. Вроде бөттө, дуҫтар. Выглядит ужасно. Кабачки. Кабачки там его. Мин кабачки. Угу, кабачки мои. Бәрәңге наша. Имя. Эй, это мои кабачки. Вообще из кабачков надо тогда в следующий раз Ну, делать. мин кабачки вообще салмаған.